Kei hea rā koe e hine? Kiowhi. Jeffrey. Kitioki. But you can call me Jeff. Tipene. Jeff. Sira sois nai mais Kiowhi. Jeff. Kiowhiri. Just Jeff. Jeff. Yeah, yeah, yeah. No, you are Inspector Gadget in that jacket. You don't think it's a bit too much? You're a bit too much, but that's okay. This yeah, well, uh, yep. What about? What about Oranga Tamariki? Hey? Huh? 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 I may be an adult taniwha now, but I still get treated with disrespect. Are you supposed to be a taniwha? Yes. Well, you look like a dick. Ow! Ow! Me tapahi ko te pēpi. Me tapahi te pēpi? Kāore. I wā te Kāore. pēpi hoki. Kāore. He kai kōhuru pēpi koe. Kāore, kāore e tapahi te. Pane kia awhina koe ahau. Ka te te. Uh, taku aroha? Kāore. He awhi nui? Kāore. Hore kau aku moni? Hoara. He tino pai a te mihi. He pai ake i a te me para. Ana I actually thought you were gonna think I'm Tata tonu atu ko tae atu kupu. How do you feel, Gio? Fuck yeah! Quality, man. Kia mau! Kia ū! Ki tōku reo! Nau mai, haere mai ki Search for Stars 2009. Nau mai rā e te iwi ki te whakaaturanga, te tino whakaaturanga o Te Taura Whiri i te Reo Māori, Kupu Huna. Kia ora tamariki mā, ko Whaea Naomi ahau. Ko Whaea Aniwa ahau. Ko Matua Ngātarawāhi ahau. Matua Matutaera ahau. Okay, haramai mate.